umfundisikazi lokho ndanibonile phaa ubaba uMsomi. Amen. Andibuliseke nabo utata uMsomi ndibulise yonke leadership yalapha ebandleni lase-Davidton. Nabo bonke ke abamanye amalokhala abangaba bakhona bonke otata nomama obhuti nosisi abantu abatsha bonke ngegama lenkosi uKristu Yesu. Amen. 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 Sisesikolweni ke ngezinsuku sibi-training njengokutata selethilo siphethe indaba ye-discipleship okanye ukwenziwa kwabafundi bakaJesu. Ukwenziwa komuntu ibeke kakhulu utata wathi ukumlandelela umuntu omamkele uJesu ngoba nathi silapha bakhona abasincedayo. Amen. Kusukela ekusitsheleni uJesu babuya babekezela namhlanje silapha. Imnandi ke indaba yokulandelela umuntu because i-business kaThixo kufanele siyekele kuyo ukuthi asigayide ukuthi senza kanjani. Amen. Bendizazisileke ndathi ke ngumakazi waseDavidton lokuqala elinye ke lesibini ndinguSister Sindiswa Sithelo. Ikhaya lam liseNgqeleni e-Eastern Cape. Ndikhonza ke ebandleni laseNgqeleni e-OG phantsi kwatata umfundisi ucingo nofowunelweyo ke njengoba ndilapha naye uyazi uba ndilapha ne-leadership yonke. Ndiyabulela kuThixo nam undivulele lo mnyango. Andiyithathi kancinci indaba yokuvulwa komnyango. Wathi umntu umnyango uvulwe today usenoba ungabikho ngoku. Loo nto ke ndivuya xa ndibona ukuthi sikhona ukuze sabelane ngelizwi likaThixo. Siqalile ke yesterday sanika i-introduction ngokuthi le nto esiyenzayo igama layo likhulu ukuzuzwa komphefumlo. So njengoba sibona phaya sathi ke iqalwa phaya evangelini ukuthi umuntu azizwe ngoJesu. And sathi thina singabantwana bakaThixo asilindi ntende izifike, nathi sizintende ezihambayo. Kule ndawo uhamba kuyo uyinkende ngoba nguwe lo elithi ilizwi lenkosi Acts 1 verse 8 senziwe saba ngamangqina ngumoya oyingcwele. Sicacisile kakhulu ukuthi indaba yobungqina ifuna uqale kwalapho uhlala khona efemelini yakho, apho usebenza khona, emphakathini, yonke indawo kuyo waziwe ukuthi wena unguye umntwana kaNkulunkulu. And sibizelwe ekubeni simazise. Besiyibonisile apha izolo ukuthi xa sele ulayitelwe, besilinganisa ke ngamakhandlela noba bengekho, ulayitela lo omlayitelayo ube sele egqithisa olandelayo njalo njalo. Izihambe ke indaba yethu. Islogan salapha enkonzweni sithi from Cape to Cairo. Sisenongafika eCairo iziqu zethu, kodwa lo umenzileyo enze omnye uyawuthi mhlawumbi nosokugcineni enze nokufutshane neCairo. Ifika indaba kanti yaqala kuwe yaza yayofika. Siyabulela ke kakhulu uThixo. Sizawuthoka namhlanje kuphendula ukuthi yintoni, what is discipleship. Ndiyaxuba ke ngoba iinto ezethu sizipreparishe ngesingesi, kodwa ke kakhulu sizawuzicacisa singahluphiki ke yiloo nto. Sizawufunda ke phaa kwincwadi kaMatthew chapter 28 verses 18 to 20. Matthew 28 verses 18 to 20. Sibeke sesingena endabeni yethu. Ndiyabarhalela ke abantu abafast ekufundeni noba sisiZulu ne-English so that singaliki ixesha. uJesu wasondela wakhuluma kubo wathi, ngiphiwe amandla onke ezulwini nasemhlabeni. Ngalokho hambani nenze izizwe zonke abafundi,
nibabhaphathise egameni likaYise nelendodana likaMoya oNgcwele. Nibafundise gcina konke enginiyale ngakho. Bhekani mina nginani izinsuku zonke kuze kube sekupheleni kwezwe. Cela usikhulekele. Baba, sibongile uNkulunkulu, sibongile Somandla, siyabonga Baba wethu engcwele, siyabonga Baba wethu ophilayo, nokhona kuze kube phakade naphakade. Nathi izwi lakho Nkosi liphilile linamandla, lungele Nkosi ukwakha impilo zethu, lungele Nkosi ukuphilisa impilo zethu. Yinda Nkosi usiphilise, usakhe, usikhulise ngalo in Jesus name. Amen. Amen. Kuleli vesi esilifundile kunamagama endikalela sijonge wona. Elokuqala hambani, go ye. Lesishilo izolo sathi xa lo mntu uzawumenza umfundi uqala umvangele okanye ungqine kuye. Sathi ke xa uhamba xa uloba uya kule ndawo intlanzi zikuyo. Go ye. Enye igama elilandelayo, make disciples, ukwenziwa, umuntu uyenziwa. Ndiyasho ukuthi xa abantu benganikwa isikhathi sokuthi bafakaze, omnye nomnye uyazazi ukuthi indawo namhlanje akuyo uncedwe ukwenziwa apha endleleni yokukholwa. Siyenziwa xa kushunyayelwa, siyenziwa xa kufundiswa, siyenziwa ndithi xa ndijonge ezi groups zalapha enkonzweni eyokobaba, omama nabantu abasha njalo. Entliziyweni yam ndiyibona as i-discipleship awayeyenza umkhonzi kaThixo esekhona ukuthi makufundiswe ngokwe-groups, so that kuleyo group okuyo uyazi ukuthi ngokwelizwi likaNkulunkulu kulindeleke ntoni kuyo. So i-discipleship ke kakhulu iyaspecialize ngokwenziwa kwabantu. Nibafundisa, itsho njalo enye keyword, teaching them to obey and observe. Nibafundisa ukuzithobela nokuzigcina izinto endizithethileyo kuwe. Ndiyawathanda ke la mazwi okugqibela athi ndiyakuba nani kuze kube sekuphelisweni kwehlabathi. Ngoba indaba ye-discipleship noba siyenza njengabantwana bakaThixo, kodwa kune-promise that is attached ukuthi uthembisile osithumileyo ukuthi uya kuba nathi. Njengoba sisenza abafundi, umoya oyingcwele ubhizi uyasebenza ezinhliziyweni zabafundi, ngoba thina singangayazi kakuhle indaba yomntu yena lo sizawumenza umfundi, kodwa sithembe ukuthi umoya oyingcwele omaziyo lo mntu uyimphatha indaba abonayo ukuthi izomsiza. This is why xa icaciswa i-discipleship okokuqala kuthiwa i-Christ-centered, sithetha ngoJesu kakhulu. Lo mntu umakhela kwi-foundation enguJesu. Okwesibini, i-Bible-based, sisebenzisa kakhulu ilizwi likaThixo xa sisenza abafundi. Okwesithathu, kuthiwa i-Holy Spirit dependent, sixhomekeke okanye sixhomekeka kakhulu ekukhokelweni ngumoya oyingcwele ukuze ibe fruitful indaba ye-discipleship esiyenzayo. Sizawucacisa ke ngoku ukuthi what is discipleship, intoni yona indaba kwenza kwabafundi. I-discipleship ke xa icaciswa zininzi indlela ecaciswa ngazo, kodwa ndithanda ezi ndizawutsho zona, I think zimbini kuphela esizawubonisana ngazo xa sicacisa ukuthi yintoni i-discipleship. Okokuqala kuthiwa yi-process, ayonto yenza namhlanje ube soyigqiba, ihamba ibanga nani. Ngoba lo mntu xa umlandelela ukhona into ekuthiwa yi-immediate follow up, le nto yoba xa usuka naye uqala naye. Zinto omele umxelele zona, sizawungena ke kuyo njengoba siqhubeleka. Ibe khona le yoba uqhubeka naye, i-continuous follow up, uyamlandelela njengoba besitsho utata apha isithi uyam-adoptha kwezikamoya, uhambe naye indlela yokumsekela endleleni aze afikelele kwinto ekuthiwa si-spiritual independence, apho akwaziyo
ukuzimela ngokwakhe azenze izinto zikamoya sele engasaxhomekekanga kuwe kodwa eimplemente izinto obumxelele zona. So kuthiwa ke-discipleship, it is a process from the first commitment yalo mntu to Christ up to full maturity. Uyiqala xa lo mntu ezinikela kuJesu okokuqala, first commitment, uhambe naye uze kuyofika ixesha loba abe ukhulile enkosini. Yi-definition yokuqala ke leyo. Eyesibini kuthiwa yi-development of a disciple. I-development ke andazi ngesizulu sithini, ukuphuhlisa. Xa udevelopha umuntu uzama ukuthi uvele le nto ofuna ivele kuyo. Sithi ke ngesixhosa uyaphuhlisa. Lo muntu umamkele uJesu kodwa udinga ukuba adevelophe more ngale ndaba kaJesu amamkeleyo ukuze akwazi nokuthi xa ehambisa kwabanye abantu ayicacise ukuthi lo Jesu, umuntu xa samkela uJesu wenza ntoni, yini kanye that is involved nemele ukulindela kuye. So ke sithi ke i-development yale disciple kusukela ngexesha esamkela uJesu ube sele sithi ngesixhosa ukuxola urefine isalvation yakhe, ekwazi ukuba ukusindiswa oku besithe izolo akumele kube yinto yasemlonyeni, siyayithetha siyayihamba. Saze satsho sathi kubaluleke kakhulu ikharakta kaJesu xa sisindiswa, because abanye abantu noba sithetha nabo bayajonga ukuthi sihamba kanjani. Le ngoba ibikulwa apha inendawo ethi abantu babone uhambiso kwakhe. So i-disciple okanye into ofundisayo ulindeleke okokuba amenze lo mntu baze abantu banobufakazi. Ngabantu abathi xa bebona ukuhamba kwakhe babone ukuthi lo mntu uhambiso kaJesu. Njengokuthi amaKrestu okuqala, ithi iBhayibhile incwadi yezenzo, e-Antioke kwaqala ukubizwa abafundi bakaJesu ngokuthi bangamaKrestu, ngoba kwakubonwa indlela ababezenza ngayo izinto. Who is a disciple? Ngubani yena lo mntu ongumfundi? Umntu ongumfundi ke zintathu izinto eziphambili ezibekwe kuye. Kuthiwa ngumntu who is a learner, ngumntu ofundayo. Okwesibini ngumntu olandela lo amfundisayo. Okwesithathu ngumntu olinganisa lo afunda kuye. Yi-learner, yi-follower, yi-imitator, i-disciple. Besibonile izolo sikayenza i-demonstration yokuthi xa umntu nomntu bakho abantu aba ubadisayiplishayo balandela izinto zenzayo. Sazisenza umzekelo ngokuthi uba kulo mntu kuthe makaya enkonzweni eza apha enkonzweni afike ungekho, leyo nto isho ukuthi le nto kuyikhuluma kuye awuyenzi wena. So xa idisayipla inezinto engazenziyo, lo mntu akakwazi ukufunda ngokuphelele kuyo, uyaphelelwa. Ngoba apha entliziyweni yakhe unento ethi undixelela kanjani ukuba mandiyenze into ethile nethile kanti yena akayenzi. So ke sithi ke i-disciple ngumntu oyilena, oyifollower, noyi-imitator, ulinganisa lo afunda kuye. Who is a discipler? Ungubani lo ofundisayo? Lo mntu oyidisayipla okanye ongumfundisi ngulo mntu ofundisa lo ongumfundi. Idisayipla ngumntu ofundisa umfundi. So this is why ke ngoku sisithi xa sithetha ngalo mntu oyidisayipla, lo mfundi kufuneka amfundise kakhulukazi kwiprogram yakhe ngeBhayibhile.
nangomthandazo. Iprogram nje phambili, hayi ngoba ezinye zikho phambili, yindaba yokufundiswa kwalo muntu ngeBhayibhile, abe sele efundiswa nangomthandazo. Ngoba umuntu oguqukayo akazi into besithile izolo salifana nosana oluncinci oluzalwayo. And usana oluzalwayo alukakwazi ukuzenzela nto, alukwazi ukuzityisa, alukwazi ukuzihlamba, alukwazi ukuzenzela nix. Luxhomekeka kumzali walo ngento yonke. So lo muntu ke ngoku oyidiscipla nguye ofanele athathe uxanduva. Andazi uba ndithini uxanduva. Irresponsibility. Bendifunela elesizulu, bendingafuni elesilungu. Nithi yini ngesizulu irresponsibility? Okanye alikho. Sithi ke ngesixhosa luxanduva. Irresponsibility yediscipler kukubona okokuba lo muntu uyamkhulisa ngokwelizwi likaThixo, uyamkhulisa ngokwasemthandazweni. Noba siza kuthetha ngezinye kodwa ezo zihamba phambili. Kutheni kufuneka yenziwe i-discipleship? Okanye yintoni eyenza kubaluleke okokuba umntu oguqukayo simfundise? Okokuqala kuthiwa ngumyalelo, wona lo besiwufunda. Siyalelwe njengabantwana bakaNkulunkulu ukuthi masibenze abafundi. UYesu abafundi bakhe bokuqala wababizayo, ithi iBhayibhile wathi ndiyakunenza ababambisi babantu, ndilandeleni. Umntu uyenziwa oguqukayo so that apha kuye azifunde indlela aza kuba zizo okanye into elindeleke ebomini bakhe njengomntwana kaThixo. Because umntu xa esindiswa, ndicela nje abantu abayi-2, besithilo ke sathi simane ezinto sizibonise. Ndicela abantu abayi-2 thatha isasitulo sibeke apha. Unokuzothatha esakho, ndandiba ziyehlukana. Ziyohlukana? Thatha ke isitulo. Ndicele nomnye wokugqibela wesithathu. Xa ucabanga amandla akho ngaphezulu kwalo, ungabehlula ngamandla. Ngeke umahlule? Okay. Basuse le bhodi ke. Basule ngoba seKolose chapter 2. Ndicela ozawuba namandla ngaphezu kwalo. Umntu oceba ngamehlula lo ngamandla. Inkosi kakhulu ke ungahlala phansi. Umntu ongaguqukanga uphila kwi-kingdom yobumnyama phantsi kwenkosi okanye phantsi kukakumkani onguSathane. Khanisifundele uColossians 1 verse 14 ngokukhawuleza ke noba yiphi i-version. Colossians 1 verse 14. Okukuyo sinokuhlengwa ukuthethelelwa kwezono. Yona ingumfanekiso kaNkulunkulu ongenakubonwa izikhulu nezidalwa zonke. Ngokuba kwadalelwa kuyo konke okusezulwini nasemhlabeni, ukubonwayo nokungenakubonwa, nokuba kuyizihlalo zobukhosi, nokuba kuyimibuso, nokuba kuyizikhulu, nokuba kuyiziphathimandla, konke kwadalwa ngayo, kwadalelwa yona. Sicela usibele verse 13. I'm sorry. Colossians chapter 1 verse 13. Wasikhulula emandleni obumnyama, wasibeka ebusweni bendodana yothando lwakhe. Alright. Xa umuntu engaguqukanga
uphila phantsi kombuso. Phakathi. Hlala na. Uphila phantsi kombuso. Lo mbuso sorry. Ulawulwa ukumkani omnyama usathana. And lo muntu ubanjiwe apha ubound. Ugciniwe ngoba nangasiphi isizathu angakhululeki kulo mbuso. And kulo mbuso unendlela ekuphilwa ngayo engahambisani nendlela uNkulunkulu adinga ukuthi umuntu aphile ngayo. Ithi ke le vesi esigqiboyifunda, xa umuntu ephuke esindiswa, ndithanda iBhayibhile ethi uyatransferwa from the kingdom of darkness asiwe the kingdom of light. Lo muntu njengoba lapha wanela, washunyayezwa, wavangelwa, kwanqulwa kuye, kwamkela uJesu, kufanelekile okokuba athathwe. Masifumane omnye umuntu. Kufanelekile okokuba athathwe kulo mbuso okanye kubukumkani asiwe kulowo. Mbambe kungamyeki kwaNojesu. Mama ikabana namandla. Kodwa ke kwenzeka lento xa umuntu efanele uyasindiswa. Ayikho lula into yokusindiswa komuntu avele nje. Unedani elimangalisayo phakathi kwe-kingdom of darkness ne-kingdom of light. Idumyeke kabebe into. Ithi ke iBhayibhile uyatransferwa or uyafuduswa thonda lesikhozo. Uyafuduswa kodwa kubukumkani obumnyama eziswe kubukumkani bokukhanya. Apha kunenye ikumkani, King Jesus himself. Apha kuphilwa, akusaphilwa ngela ndlela bephilwa ngayo pha. Kufanele kayilapha athole i-principles ekuphilwa ngazo apha. Ukukhona siyayiculwa kudala, mhlawumbi abantu bayayazi. Ithi it was a great day when I was born again. Bakhona bayazi. It was a great day when I was born again. It was a great day when I was born again. It was a great day when I was born again. It was a great day when I was born again. All the friends I used to have, I have them now no more. The friends I used to have, I have them now no more. The friends I used to have, I have them now no more. It was a great day when I was born again. Lo muntu ulahlekelwa zii-friends ayebekade nazo pha. Because ngokweBhayibhile akuvumelekanga uba abangane ebephila nabo ku-kingdom of darkness eze nabo la. Nabo bamele bavangelwe kungqinwe kubo bazamkele uJesu. The books I used to read, I read them now no more. The books I used to read, I read them now no more. The books I used to read, I read them now no more. It was a great day when I was born again. Incwadi ebezifunda pha azingene ndawo ngoba kulo mbuso une-principles. Iyaculwa ke le ngoma ibe nendawo ethi the sins I used to do, zonke izono
ngenxa yokuba ndiphila kula kingdom andisazenzi, ngoba kule kingdom azidingeki. Ngoba xa efika uJesu empilweni yomntu phakathi kwezinto ezenzayo, ithi iBhayibhile kuMark chapter 2 verse 10 unegunya lokuhlambulula lo mntu kuzo zonke izono zakhe. So yiyo ke le nto okufuneka lo mntu umfundise, because ebephila komnye umbuso, ngoku ukomnye umbuso, and le mibuso yomibini ayihlangani ndawo. Izinto besenziwa phaa azenziwa kwencala. Kulaa ndawo ke ndisuka kuyo badla ngokuthi ke abantu xa bethetha bathi siyazenza izono ngapha, siyazilahla ngapha. Andiyazi ke ubunyani baloo nto, kodwa ndifuna siyazi uba ngokweBhayibhile xa usukile kulaa mbuso akulindelekanga ukuthi uqhubeleke nobomi obubuphila apha. Ngoba lithi ilizwi lenkosi ku-2 Corinthians 5 verse 17 ukuba ke ngoko ubani ukuKristu Yesu usisidalwa esitsha, zonke izinto zakhe ezindala zidlule, bonani ke izinto zakhe zisuke zabathi. Masibashaye izandla Nkosi. So lo mntu ke uguqukayo ufanelekile, ngoba siyalelwe ukuthi masimncede ngokumazisa. It is a command indaba kwenziwa kwe-discipleship. Siyalelwe loo nto. Okwesibini, kuthiwa akukho lapho ukhula uduthi hayi ndiqinile ukukhula. There is no maximum for spiritual growth. Uba besigqibile bekugqitywa mhlambe abanye ngebengasekho apha esithi umntu hayi ndihlele ekhaya ngoba ndigqibile. Ukukhula enkosini akugqitywa, akunasilini. Akukho apho uthi xa ufika uthi ndigqibe khona. Ndicela ke ndizowusizwa apha. Sesinye sesizathu soba lo mntu simlandeleyo, ngoba uyawukhula akhule kude kube ubomi bakhe buyesuka emhlabeni. That is another reason yokokuba siyenze i-discipleship okanye ukumlandelela. Esinye isizathu silandela uJesu esekhona emhlabeni wayeyenza i-discipleship. Yimodeli awayeyisebenzisa ngokwalapha eBhayibhileni. Ngoba xa sisenza abafundi uThixo esincedile sifomisha ii-groups ekuthiwa zii-discipleship groups. Ngoba kufumanisekile ukuthi xa sizawuvele sibadibanise ndawonye bonke abalingani, okokuqala nge-level abakuyo, okwesibini ababambi ngokufanayo. And laa nto xa usenza i-discipleship funeka uyigade into yokokuba uqhube nobona ngathi babamba bhetele kunabanye, because aba bangabambi fast beva kakubi bazibone kuthiwa kuzenyeza ngesizulu. So kubalulekile ukuthi wenze igroup ozokwazi ubabona bonke and uzamele ukuthi wonke umntu azivele ebalulekile apha. Ngoba into ye-discipleship umntu uvuyiswa nale nto uba xa uyidisayipula uthi kanti uyalazi igama lakhe. Uphume excited, yho utishara undibize ngegama lakho. Ininzi into efuneka sibe nobulumko xa siyenza. uYesu ke asinathuba lofunda ezivesi, ndawucela zisifunde emakhaya, kodwa apha kule first level naye ngokwakhe wayekohlukani noyise. Laa vesi xa ndiyisho nkathela ithi izinto endizenzayo zizinto endizithathe kubawo okanye endizibone senziwa ngubawo. Ngamanye amazwi uYesu ngokwakhe wayefunda kuyise. Akukho nto wayeyenza ingenayo i-blessing kaThixo. Apha wayenabafundi abathathu ekwakusithiwa zii-disciples ze-inner circle. Yayingobani abafundi abathathu bakaYesu ethanda uhamba nabo? uYohane nabani?
noPetros, noJames, noYakobi. Apha xa ufunda apho uzawufumana ukuthi wayenaba bafundi awayethanda ukuthi xa ehamba andifuna ukuthi indawo ezifihlakeleyo, ndifuna ukuthi indawo awayezihamba njengalapha apha wayenabo kwi-Mount of Transfiguration apho wenziwa uba kumila kumbi khona. Abanye aba bayi-12 zange babe nayo i-experience yokubona uYesu esemila ngakumbi, ngoba aba wayenezizathu endingazaziyo zokokuba abe uhamba nabo indawo ezinjalo. eGetsemane xa wayilungiselela ukubethelelwa emnqamlezweni wayenabo. So zikhona izinto ezazibonwa ngaba bazalwane be-inner circle uYesu awayethanda ukuzi-expose kubo. Sithi ke kwa-discipleship into enceda kakhulu ukuthi lo muntu ungumfundi anqane yena ngokwakhe. Ukwivesi endiyithanda kakhulu ngathi Ndumiso 85 ithi open your mouth wide, umlomo kamoya. So enye yezinto eziphambili kwi-characteristics of a disciple yi-hunger for the word of God. Ngoba lo muntu udwaliswa ngokokulamba kwakhe, elambele ilizwi likaNkulunkulu. Enye abe thirsty, alinqanele ilizwi likaNkulunkulu, akunqanele nokukhula enkosini. Kodwa into endiyithethayo ukuthi xa abafundi bakho fanele ubabone le ndaba yokunqanga balambele ukufunda, especially ukufunda ilizwi, iyaba-upgrade kunabanye because nezinto zikaNkulunkulu bayazifuna ukwegqitha abanye. So uYesu ngowesebenzisa ezi levels apha yayingabafundi abayi-12 njengoba iBhayibhile ithi phaya wathandaza ubusuku bonke ecela aba wayeza ukwenza nabo izinto okanye eza kusebenza nabo itimu yakhe. Ungafunda la Luke 6 ithi iBhayibhile wathi ubusuku bonke ethandaza because besithilo sathi zona umthandazo ubaluleke kakhulu xa uyidisayipla, ngoba kusemthandazweni apho uThixo akuthilela khona ukuthi lo ungamtreata kanjani, because i-disciples azifani. And ifuna uyazi ngoba phaa kubo noba bayi-20 kodwa lowo nalowo uyunika akafani nabanye. So xa ubafundisa sukubadibanisa okanye uthi xa uthetha naye uthi ndiyabona wena uqonda kade. Uyayibona into ezinjalo ziyabatyhafisa. Kukho naba ke bathi iBhayibhile sithi 70 noba zikhona ke zithi 72 disciples kuLuke chapter 10 abithi iBhayibhile wabathuma 2 by 2. Emva kube batreyinile wabathuma wathi mabangene kwimizi nemizana. Le nto yoba xa sele udisayiplishiwe njebe besithi utata kulinde uphume upractice le nto buyixelele ukuthi ihamba njani. Bakhona ke naba babekwa-upper room 120 according to Acts 1 verse 15 nabaya babeyi-500 witnesses. Itsho njalo iBhayibhile ku-1 Corinthians chapter 6. Kubekho ke ngoku nee-multitudes. Sithe izono xa uyidisayipla yazi uba bakhona abantu abafunda kuwe, abanye uyabazi abanye awubazi, kodwa yazi loo nto kokuba bafunda kuwe abantu. Uxhomekeke ke ngoku ukuthi uzidisplaya kanjani indaba yokukholwa. Abantu yintoni abayifunda kuwe, ngoba ithi laa ngoma besiyicula izolo ithi noba ubhalwe kakubi bayafunda abantu, noba ubhalwe kakuhle okanye ubhala kakuhle bayafunda abantu. So uYesu ke wayenza i-levels, zii-levels ke eziya esingakwazi ukuzenza thina ii-groups, different groups ze-discipleship. Manenza umzekelo, abantu abagqiba ukwamkela uYesu awukwazi ubadibanisa nabantu asele bekuKristu, ngoba kwa imenyu ayifani. Usana oluzela izolo awunawulityisa isitampu because alunamazinyo okuqala, alukakwazi nokuhlafuna. So le nto yokubohlula ke babe zii-groups iyancedisa kakhulu okokuba bonke ubafikelele as i-discipler. Ndiyabulela kuku basibashayele izandla. Esinye isizathu esibanga senze i-discipleship
okokuba siziphinda-phinde njengabantwana bakaThixo. Masifunde ku-2 Timothy chapter 2 verse 2. 2 Timothy chapter 2 verse 2. Lokho okuzwileyo kimi phambi kofakazi abaningi, lokho-ke kubeke kubantu abathembekileyo abazakuba namandla okufundisa nabanye. Ngicela ke iBhayibhile yesiNgisi. You have heard me teaching things that have been confirmed by many who lie on witnesses. Now teach these truths to other trusted people who will be able to pass them on to others. Enkosi kakhulu. Ithi iBhayibhile yesiXhosa uthi nezinto owazivayo kum ngamanqina amaninzi ezo uzibeke phambi kwabantu abathembekileyo, bona baya kokulingana ukufundisa nabanye. Kwaphinde apho iBhayibhile yesiZulu. Lokho okuzwileyo kimi phambi Lokho okuzwileyo kimi. uPaul apha wayezama ukucacisa ukuthi ezi zinto ndikuxelela zona ufanele ukuthi uyivule indlebe yakho uzizwe, uziva ngam. Uthi lokho kuthini? okuzwileyo kimi phambi kofakazi abaningi, lokho-ke kubeke kubantu abathembekileyo. Kubeke kubantu abathembekileyo. Asithetha ngale ndaba yokuziphinda-phinda, sithetha ngento okuthiwa yi-multiplication. Ngobani abadisayipliswa nguPaul? Timothy. Ngeleze ngapha uTimothy, omnye ozaba nguTimothy. uPaul wadisayiplisha uTimothy. Ngoba yabani? Ngoba abantu badisayipliswa nguPaul? Titus. Wadisayiplisha uTitus. Ucela ukugqibela. Uba nomnye owadisayipliswa nguPaul? Philemon. Uthi lokho izinto zivileyo kuyo. Masifumane 2 noba yi-2 ayinangxaki. Okanye ma-26 ngizozihlulela apha. Lo sithe ngubani? uTimothy. Mayize apha. Ngamanye amazwi, njengoba Timothy ndikuxa kunezinto zive kum, ndilindele uba nawe uvuma isandla sakho. Ndilindele uba nawe udlulise kwamanye amadoda athembekileyo. Nawe lathembekileyo akulingane ukudlulisa kwabanye. Asizikwenza into ende, kodwa ndifuna sibone uba xa uzimultiplaya udisayiplisha lo mntu umdisayiplisileyo, now in turn ulinde okokuba naye adisayiplishe abanye. Andithi kwenzala sinoFilemon mabeze ngabantu bendivele ndathi 6 bendisenza uba singabe sisoko. Naku uFilemon udisayiplishiwe, sondela, udisayiplishiwe nguPaul, naye ulindele uba adisayiplisha abantu. Yabo ugqibela. uFilemon ukhupha abantu nabo
abakhutshiweyo bakhupha abantu. Kodwa noba sele bebangakanani abo bakhutshiweyo mhlawumbi uFilomoni uyayazi yena uFilomoni into yoba le nto ndiyiyo naba bantu uThixo bancede ngam, kodwa ndancedwa nguPaul. Ayikwazi ukumsithela loo nto. And uPaul akakhompiti noFilemoni, ngoba xa udisayiplisha umntu awukhompiti naloo mntu. Uba umzali yena uphele ku-grade 12 andiboni kurayithi bakhompithe nomntana wakho bayiyunivesithi, because intetho yesiXhosa ithi xa ungafundanga funda ukhupha abantu abanezidanga ngokungazange uye esikolweni. So kwi-discipleship ke si-aplaye loo principles, because aba bantu kuthiwa zii-discipleship trees, and it can go on like that ude kuvele ihlathi. Kodwa indaba ibisuka ekubeni izinto ozivileyo zigqithisele kumadoda athembekileyo. Ngamanye amazwi iinxenye yeeduty zedisayipula kukuthandazela uba lo mfundi mncede Thixo athandazele uba izinto azigqithise kumadoda athembekileyo, aza kuba nako nawe ukuzigqithisela kwabanye. Sithi asizuya mhlawumbi ekhayelo ngenyawo, kodwa njengoba sisenza kanje nje iyawudifika kwabazawuya ekhaya, iyofika. Ngoba indaba ye-multiplication inebali lokuthi apha kwakungekho, kodwa uThixo wanceda loo mkhonzi wakhe wafikayo, wafika wazala abantu, abantu bazala abantu. Esithile izolo sathi indaba yethu apha enkonzweni isuka kutata uMfundisi uBhengu ekwakuthethwe naye nguThixo, kodwa namhlanje bangapha abantu. So izinto esizivileyo masizigqithise. Sithe izolo ivangeli zange ekwenziweni kwayo ibe into yakho, ngoba Christ died for all. uYesu wafela bonke. And iBhayibhile ku-1 Timothy esimfunda everyday ngesandisi ithi bangasindiswa bonke abantu. Indaba yokusindiswa kwabantu yi-will of God. Noba thina siboni befanelekile, ngoba ngelinye ixesha xa sesindisiwe bakhona abantu sikomjonga ukuthi ayisuka akafuni Yesu lo uyadlala. Kodwa ngokweBhayibhile akekho umuntu ongamfuni uYesu. It's only that xa engekathilekelwa singamtolika ngoluhlobo. Hlala phansi masibabethele izandla. So siyayenza i-discipleship for okokuba ibe khona i-multiplication, and le nto i-multiplication inceda nakwi-leadership groups zethu, kulanto kwi-leaders kwi-groups zethu. Ufumanisa ukuthi abantu abatsha xa i-leader elo xesha noba ngu-chairperson ekwazi ukudisayiplisha uphume ezinye ii-leaders, so that mhla wasweleka ungathi kanti iphelile inkonzo. Ngoba into yoba sifune kumultiplaywe akufuneki mhla disciple usweleka kuthiwa naxa kuthethwa kuthiwa yaphela mhla wemka okanye mhla wasweleka. Ngoba laa nto ikhombisa ukuthi kange babekho abantu badevelophayo for okokuba bathi take the baton emva kwakho. And what discipleship sayikhuthaza laa nto uba ii-disciples mazenze ngokukhoyo, ziphazame ukho uzilungise, because xa sele besenza mhlawumbi ungasakwazi ukugayida nee-mistakes abazenzayo azibonwa mntu. And ekubeni ke zingabonwa mntu ii-mistakes abazenzayo, abo bazibonayo bazithathe ngenye indlela. Effect of multiplication, izinto esizivileyo masiqiniseke ukuzigqithisa
kubantu abathembekileyo, nabo baqiniseke ngokuzigqithisa kwabanye abantu abathembekileyo. Besitshilo izolo sathi le ndlu ngagcwala lingancinci xa umntu nomntu bakhe sekuthetha nangeento ezininzi naku-2026 uzixelele uba akuzude kubethu uDisemba kungakho nomntu omnye endike ndangqina kuye. Wedla ngokuthi komnye umntana umfundisi kwelaa bandla lethu athi xa uboyika bamene uze nabo apha enkonzweni. Basawufika beve apha, uyayibona loo nto, ngoba ngeli xesha usathane uyayenza loo nto uba asifake ifini. Enye ipointi ithi siyenza i-discipleship ngenxa yezidingo zomntu oguqukayo. Masibeka phezu kwezitulo ezi-5 ngenxa yezidingo zomntu oguqukayo. Umntu owamkela uYesu unezidingo or uneneeds ezidinga okokuba sincedwe. Sicela ke nizonceda kwakhona silage ezi zinto. Sizawubona i-needs okanye izidingo zalo mntu uguqukayo, okanye ke sithi zii-stages zokukhula amele ukudlula kuzo. Ndicela umuntu oyi-1 abanye beze noba bayi-4 bahlale apha. 1 person. Hlala apha. Isigaba sokuqala Stage 1. Lo mntu uqala engumfundi ongaguqukanga okanye ongekafunyanwa. 2 Corinthians, 1st or 2nd chapter 2 verse 14. Masiyifunde ke ngokukhawuleza. Kwabasekorinte bokuqala ndiyacinga chapter 2 verse 14. Chapter 2, yeah, verse 14. Sicela ilizwi liphakamise. But thanks to be God, who always leads us as captives in Christ's triumphal possession and uses us to spread the aroma of the age of Him everywhere. 1 Corinthians 2:14 and go by Second or first? first. Umuntu wemvelo kakwamukeli ukamoya kaNkulunkulu ngokuba kungubuwula kuye angeke uqonde ngokuba kubonisiswa ngokomoya. Umuntu wemvelo, lo muntu unatural man. Ithi iBhayibhile akazithini kabuye ufunde Ngokuba kungubuwula kuye angeke uqonde ngokuba kubonisiswa ngokomoya. akaziqondi izinto zomoya lo muntu. Uqala apha. And wena disciple xa sicinga ufanele uba wenza ntoni kwesi stage.
Yintoni omele ukuyenza? As a discipler, Nkosi mama, uyafakaza kulo mntu ngoba indaba yakhe akufanele iphelele apha. Ufanele ufakaze. Xa ufakazile uza kwamkela uJesu aqale amuve apha kwesi stage. Aze apha. Siya apho ke le. Aze ku-stage 2. Apha emva kokuba kufakaziwe wamamkela uJesu, sithi ngumfundi ofunyenweyo okanye oguqukileyo. Ngoba uyenzile i-commitment yokumamkela uJesu njengenkosi nomsindisi. Uyamlandelela ke njalo lo muntu njengoba ekwesi stage, ngoba noba ikhole foundation inguJesu kodwa kuningi okusafanele kwenziwe. Sisaqalisa lezi stages, sabuye sidlulele kwenye into. Sishiyeke ezi. Xa sele emuva zendaba. Umuvela kwi-stage ekuthiwa ngu-steadfast or a growing disciple. Ukuthi kusincedile sizawutsho ile nto impawu ze-stage ngasinye nokuthi ufanele wenze ntoni when we-disciple. So umuvela kwi-stage ekuthiwa ngu-steadfast okanye a growing disciple, uyakhula enkosini. Njengoba kukhona apha i-estimated amaxesha kumele i-stage ngasingahlala njani. Njengalo apha kuthiwa at least lo mntu ungu-converted okanye ongekazuzeki from 0 to 6 months, the-estimations, because kaloku umuntu awunakwazi ukuthi uzawukhula njani athini, because uxhomekeka kulo mntu, kodwa it's just nje i-rough. Nanku ke lo steadfast okanye growing disciple, usuka apha uyaqhubeleka wengeza kwizinto ebezixelelwe apha zamnceda enkosini, ubheka phambili. Asele encedakele apha zenziwe izinto ezenziwayo njengoba senditshilo ndathi senza zitsho, uyamuva nalapha okanye kufanele kamuva. And umuviswa nguwe wena disciple. Ufika apha ke ngoku abe ngu-multiplying disciple apha kwaziyo ukuziphinda-phinda njengoba besibonisa pha. U-multiplying disciple kwesi stage seyi-4 already. Sishiyeke nesi. Azofika ke ngoku kwesi sokugqibela lapho kuthiwa uba ngukhole ibhala usebenzisana nale disciple yakhe. Njengoba uPaul esike sathi izolo sathi kwezinye indawo wayengayi athi ndizamthumela uTimothy, and wayengenamthumela engamazi ngokuba uphethe ntoni. Wayeqale wamtreyina, wabona ukuthi xa ndimthumela ayizuba ingxaki leyo. Nansi into endifuna siyibone phambi koba sikhawuleze singene kwiinizi ze-new convent. Njengoba emuva khawubuyele apha. Ngokwebhayibhile bekumele okokuba xa sidisayiplisha esuka lo apha ungenoku andibayangena, andithi asilalanga siyavangela. So akumelanga sibe empty situlo xa kanti kudisayiplisha lo mntu umnye ngulo udisayiplisha kanti kusele kuvekende pha, because bayabhubha. Baninzi nabaya bashota ngedisciple efikayo, iwitness enkulu.
abantu begubha. Kodwa normally kufanele uba njengoba xa ndilinganisa ngumntu oyi-1 kodwa le nto imele uba yenziwa kubantu abaninzi. Ngoba kuthiwa xa kuthethwa kuthiwa ibandla kufanele isebenza kwefethi. Kufanele uba bayakhutshwa, bayaproseswa. Babekwa phaa, ngokuba proseswayo iyaqala isekile again. Lula. Process edisayina adlule. Xa sivangela, ikhona intetho endiyithandayo. Kuthiwa si-empty sihoko. Sigcwalisa kwicala lasezulu. And xa singavangeli, isihoko siyagcwala. Unciphe kweli cala. So njengoba bengena, xa sidisayiplisha, sinento ethi maziphume ezigcweleyo. Ukuntetho eshoyo ngapha emakhaya. Kuthiwa ezigcweleyo maziphume. Ndiyenzela okokuba sibe nekhwelo elithi yini Nkosi. Awunondinceda kulo nyaka. Kungabikho gap. Njengoba bedisayiplisha, mazingabikho izitulo ezi-empty ezingahlala ngabantu. Andithi nalapha enkonzweni mhlawumbi ziyagcwala zonke. Azigcwali ne? Andithi ke ngokulindwe lusapho. Azofika ahlale kuyakhe indawo, aphinde nomnyezelo wakhe ahlale. Xa siyenza, zizawugcwala. Kokuthengwa ezinye. Ngoba abantu apha phandle bakhona abantu abaredi, bashota njengedisayipho efikayo. And ayikho into endikuba njenganto bendiyithetha izolo ukuthi thina njengoba silapha kwafika abantu kwindawo esasikuzo. Bendikunikile umnqweno izolo. Ndizibuza umbuzo uba ukuba laa tim yayingavumanga ukuthunwa nguThixo kulaa ndawo ndandikuyo ngendiphi. Mhlawumbi nawe kunjani. Ngoba njengoba silapha, kukho abantu abaye bathandaza balamba kuba bethandazela usindiswa komuntu. Noba babengakubizi ngegama. Kodwa xa bebesithi Nkosi, thumela izigaba zakho zoshumayela ilizwi lakho, sasilapho. Silapha namhlanje. Xa ke ngoku sifika thina sihlale soneliswe ukuba silapha, bawuncedwa yintoni aba basephandle? So ke indaba ye-discipleship ke ikuthumela ekubeni ube yifethi. Uyabangenisa, bayaproseswa, bayaphuma. Xa baphuma kwelaa cala, kaniphume nonke bakhawuleze bangene abanye ngokhawuleza, bayizele i-5 ikhawuleze. Ayaphuma aba, siyabathuma ngokuba mabaye elizweni. Akusoti, andithi ukufa. Le mini ukuphuma omnye ukhona oseyenzile. Siqala ngaphaka lokubani. Asizele siqale phaa, siqala phaa. Ngayo. Izake. Iya-process ifektri elibali. Iya-processa, iyakhiqiza. Yinjongo ye-discipleship. Kodwa xa singayenzi, ngoba ndidla ngothetha nomfundisi. Andihlupha amazwi ayethethwa kwenye indawo, kodwa kwakuthethwa ngale nto yezimvu nomalusi. Kwakuza ke ngoku loo mntu oshumayela uba apha ebandleni ngubani omemuzana, umalusi na noba zizimvu. Ithini impendulo? Ndiyabona uba ayikho wale nto ndithi ndithetha nomfundisi. Ngoba ngumalusi, mna ndiyimvu, kufanele uba ndime okhiqizayo. Siyayibona? Kodwa ubukhulu becala thina ndithi ngozijonga ukutata umalusi. Kodwa ayinjalo. Ayinjalo, sithi noba sithetha sithi liyaphela ngoku lo tata umfundisi. Siyayibona? And yet abona abantu balenza liphele sithi
ngoba akazelanga uzala apha kodwa uzokwalusa izizwe esizizwe. So ke ngamanye amazwi iyawuqhubeka kodwa eyona nto ingamandla siyanciphisa xa isehogweni. Uyagcwala kweli cala lezulu xa siyenza i-discipleship. Masibaqhobele izandla. Sizawuthethana ngezidingo zomntu oguqukayo. Umntu oguqukayo wamkela uYesu unezidingo anazo ekufanele okokuba ancedwe kuzo. Isidingo sokuqala xa umntu emamkela uYesu ufanele aqinisekiswe nguYesu lwamamkeleyo, into ekuthiwa yi-assurance of salvation. Apha xelelwa khona okokuba ngoku njengomntwana kaThixo uzelwe efemelini yasezulwini. IBhayibhile incwadi kaYona chapter 1 verse 12, bonke abamamkelayo banikezwe igunya lokuba babe ngabantwana bakaThixo. Uzelwe umntu uguqukayo, funeka umqinisekise ngaloo nto. Uzelwe kule femeli yasezulwini. Okwesibini, umqinisekisa ngoba izono zakho zixolele. Awukhathaliseki uba ubuwenze ntoni, kodwa ngoba eBhayibhile ziyaxolelwa izono zomntu owamkele uYesu. Umxelele lo mntu, umqinisekisa uba izulu likhaya lakho, igama lakho libhaliwe encwadini yobomi. Xa ibizwa amagama nelakho lilapho. Umqinisekise lo mntu okokuba unobomi obungunaphakade. Zikhona ke i-scriptures zezinto endizithethayo, kodwa ke ikhona i-handout endicebisa uphuma xa sele sigqibe yonke loo nto. So lo mntu uguqukayo unesidingo sobumqinisekisi. Baninzi abantu abamamkele uYesu but abaqinisekanga ngento kusemzini. Ndandibalisela abanye ukuthi kwenye indawo ebesiye kuyo sasihamba nomnye umama, kwathi emva kwe-training ngumama nje okudala lapha emzini wenza zonke izinto, kodwa ndahlutshwa ngamazwi athi ndiseyandazazi ngoba ndisindiswa. Yayibona into ye-assurance ungayithatha kancinci. Bakhona abantu uYesu bamamkela, kodwa xa ungabuza kuye uba uyaya ezulwini, aqale ajonge ecaleni, ahlunguzele intloko, and ubona uba akakwazi ukutsho ngokungafihlisi ukuthi ezulwini ndiyaya. Umbuze izono zakho zixolele, angakwazi ukuphendula, ulekisha okanye wabhudwa nge-assurance of salvation, zange aqinisekiswe ngokusindiswa, because uyayidinga laa nto. And umnika i-scriptures ninzi ke nezokungunaphakade, yonke laa nto izamenza uba abe bold, noba uyangqina atsho ukuthi ndiyabulela uYesu ndimamkele, izono zam zixolelwe, izulu likhaya lam, igama lam libhaliwe encwadini yobomi, ndinobomi obungunaphakade. Assurance of salvation sisidingo salo mntu wamkela uYesu. Okwesibini, lo mntu udinga uthando nokwamkeleka. 1 Thessalonians chapter 1 verses 7 to 8. Cela abantu abayithuba. Phofu make sithi 4. Akasifundele ke lo. Uzasifundela 1 Thessalonians chapter 1 verse 7 to 8. So ngelanda. Ngicela omnye ababili. Udinga uthando umuntu osindiswayo. Masenze second. Bamba nezandla abe phakathi. Naku umuntu wamkela uYesu. Akekho osethile le verse. 1 Thessalonians 1 verses 7 to 8. Naze naba isibonelo kubo bonke abakholwayo eMasedonia nase-Akhaya ngokuba
udumo lwezwi lenkosi lwaphuma kimina lwafika angisho eMacedonia nase-Akhaya kuphela. Verse 7 lo. Verse 8. Kofu verse 7. Naze naba isibonelo kubo bonke abakholwayo eMacedonia nase-Akhaya. Inkosi kakho sindele English. As a result, you became an example to all the believers in Macedonia and Achaia. Let's tell like that verse 7. We are Uyelo. As a result, you became an example to all the believers in Macedonia and Achaia. I'm sorry, chapter 2. Not 1, although we could have been a burden as Christ's apostles, instead we were gentle among you, as a nursing mother nurtures her own children. A nursing mother. Lo muntu uguqukayo usuka eguphi yakhe lebe belonga kuyo ebimthanda ezivela kubushushu bobuhlobo babo uyasindiswa ke ngoku wamkela Yesu umuva away from lapho xa efika apha phindani ivale kalokusekeni makabasondela abantu abayi-2 ngokukhawuleza xa efika apha okokuqala into masiyi-understand njengobesuke pha uva usespacini okokuqala akayazi into enzileyo okwesibini akabazi abantu eze kubo njengobamkela uyesu nje and if akalufumani uthando nokwamkeleka nokuthantaniswa njengebhayibhile sesithi uPaul ithi ibhayibhile esikhona sanithandamiswa komdlezane like a nursing mother. So naba abazalwane basindisiwe kodwa bambukela. Nike nibone ngeSundays xa abantu besihambele andithi ngoku uba ndithi make ndithi ndisipha emnyango lo muntu umile ndiyafika mna ndibulisa umama lo ngoba siyazana siwe zalona olu sizana lume pha akukho mntu okhathalayo akukho mntu ombambe esandla akukho mntu uthini ngoba akaziwa and siyabaluza yazi ngoba kaloku njengoba efike kwabanda nka esuka phaa ebushushwini akanawuphinda kulena uyibona i-wrong place leze ungcono abuyele kulaa ndawo bekushushu kuyo ebemkeleke kuyo kodwa ii-disciples ngabadlezana bafanele xa kuzalwa bafake ii-gloves babagange befika bathi ufikile kusekhaya apha ngoba ithi imbali yeli bandla lethu abantu babetsalwa luthando bathi abantu abasindiswa phaa ekuqalisa babethandwa abantu especially umuntu oguqukayo and umuntu oguqukayo wanzebeka kanjani wayefika naye evuba andigqithi apha ndihleli kodwa ngoku xa bengekho abantu bokubaganga sithi kuganga ke ngesixhosa ndazi uba nithi yintoni kodwa le nto uba bafike sibahoye ngolaa hlobo ebehoywe ngalo phaa bazivele bamkelekile ngoba uthando lona uyaludinga lona. Remember olu ebelifumana phaa ayilulo olu lukaThixo yifeyiki yothando lebeyifumana phaa kulanda wasuka kulo and uthando lukaThixo soze lungohluki kuthando lwelizwe. Ulo mntu uzawuzivela uba nantsi le nto ngoba wonke umntu osindiswayo uvela athi yini ukuzilibazisa kangaka nantsi le nto bendiyifuna
Ngamanye amazwi ufike wagangeka, ufike wanikwa uthando olugenuine lukaThixo olungena condition. Eza nto besithina bizo sisithi uba kanalokho masiyakumane sisithi uthene ncibintweni masibone basenza ntoni. Uba kanakutya suthi kuye masizawuthandaza. Inkosi ithinta umntu, inkosi ithinta wena umphokozele koku nako. So ngoba into oyizamayo uyamgcina unento ethi angabisakhulu selapha phakathi. So abantu abaguqukayo ke banesidingo sothando nokwamkeleka nokuthi as disciples masizame kangangoko. Kwenye ibandla siyasivuye because bekuthi besawugqiba njengoba kubelulisa ke phangaphambili bajongwe ke ngoku ngaba bantu abatreyiniweyo i-disciples babathathe. Xa kuphuma inkonzo bayabathatha. Imali yayiphuma kubo bezidisciples bathenga idrink neebhiskits bayobamkela phaa ecaleni bathathe ke ngoku ne-information. Andisokuba yenzani loo nto bantwana, ndingathi ufike laa mntu wathi masithenge iibhiskits. Ndizama ukubonisa uba niyayenza nina noba yintoni esi strategy soba bangabisakhulu. Sendithetha ke noba evizithile akamkela Yesu, kodwa aba bantu babebizwa phaa ezindweni nokuthiwa mabeze bamkelwe irayithi laa nto, kodwa masibagade xa bephuma. Sikwazi ukubaganga kwenzela uba umntu abone uba nangomso. Ndiyabona. So ndiza kule nto yothi ke ininzi lazo acceptance but ngamanye amaxesha andithi kunjalo andazaphe Davidoni basiyabajonga ndisingabangeni ebawesile uba nyhani wena ungumntwana kaThixo utsityelwe wena nimshiye apha emeyeko uva kakho. And okwesibini unento ethi ndilahlekile bendithi uba ndize endaweni erayithi. Masiphindeni ke siyohlala apho besuka khona. Okunye aba bantu bamdaka adinga ukuhlanjwa noluphusana luyahlanjwa. Okokugqibela badinga i-deliverance, bafuna ukukhululwa. Khawusondele ke ngokukhawuleza. Last point leyo. Badinga ukukhululwa. Sifundele kuJohn. So John 11 verse 44 ngokukhawuleza. Khawuze amuthini uzondiqinela lo. Masikhawuleze sifunda uJohn 11 verse 44. Waphuma ofileyo eboshwe izinyawo nezandla ngezindwangu ubuso bakhe Eboshwe izinyawo. ULazaro lo kuthethwa ngayo ngoba iBhayibhile ithi xa umuntu engekumamkela nguYesu ufile. Eboshwe ntoni? Inyawo nezandla. Ngibone ke into yokubopha apha ebusweni. Waphuma ofile. Sithi lo muntu uguqukayo utele yemizi zakhe ideliverance ngoba ubothile. Khani siphindwe eqhubeko abotshwe apha ebusweni. uYesu uthini ke apho kuverse 45 kafunda iverse elandelayo. khona abaningi kubaJuda ababezile uMariya bebona abekwenzile bakholwa nguye. Kepha abanye babo baya kubaFarisi babona abekwenzile uJesu. Ayifezanga i-44. Bendifuna 44. The dead man came out bound hand and foot with linen strips and with his face wrapped in a cloth. Jesus said to them, "Loose him and let him go." Ngamanye amazwi bengaboshwanga nje.
2 years. Uthi nina belimbophile. Khululeni yabona lapha emlindweni vele kuthetha lethi mkhululeni ayidinyaniswa nodinyaniswa kodwa into esiyithethayo umuntu oguqukayo wamkela uyesebawundi akakwazi ukuhamba ungabona ngafellowship engeze emihlanganweni kanti ingxaki ubotshiwe unayo imali yokhwela eteksini kodwa xa zingakhululwa ngenyawo nayo ngenye into ke ongayigcina ngenyawo akakwazi ukufaka akakwazi ukuthi because iBhayibhile apha ezinyaweni silolungisele endaba ezilungileyo ubopha izandla yonke into abeluyenza ngezandla including ukunikela noba nganikwa amavesi amaninzi okunikela akeva hayi ngoba yikho into enawuzawuthatha iwallet amane ayibhekenisa ngenkulu imali ubotshiwe zizandla zange zakhululwa kunzima usinyelo kani uxakwe hayibo lo muntu utheni engathukumiseki ngoba apha xa sesithetha ngento abazifundisayo uyafundiswa nangendaba yokunikela ayazi uba yi-biblical requirement into yokunikela apha akanavision akanambono abantu bavalile kawazi senthetha-ke noba zingakhululwa kwezinye indawo ake sithi ukhululiwe apha sithi ukhululwe na userayithi ngokwanje yintoni emenza ngabi rayithi akaboni uba kuyiwakhe indaba yokubotshwa kwabantu amehlo okubona izinto zikathixo esokolisa iyasokolisa ngoba funeka bamotiveyithwe bacengwe ngoba njengoba kuyisithi iBhayibhile ningakuyilizeli ukuhlangana funeka bacengwe ngokuya kuhlanganeni there is no vision yokubaluleka kwefellowship akeva nazi indlebe zibotshiwe kwazona akeva kwale nto ithethwayo bathi abantu bephuma bebe-excited bengena kumoya ubajongile nje akeva ingqondo le ayisebenzi ngoba kwingqondo lento so ndifuna sibone umsebenzi omkhulu esibizele kubo isabishini siyabakhulula and njengoba besilo sathi iBhayibhile lo ilungiselelo kokuba bazifumane zonke iivesi zobakhulula ude uqiniseke hayi lo mntu uncedakele and angoyiki kutsho neba kakancedakali kwinto ethile ndicela ukuyemseza